Lamthe chepachoi, Boloram pen Malomso. Sunflower, Amira Sun. Chepathik alo ta puno, chepathik lang ta puno. Nang raje le dong binong. Sunflower, Amira Sun. Mobile ta on lo, kami program ta dulu. Kami ke pel si ke pel ke thek thek lo, bola. Sami nang raje keme, chene koi apel athe, nangphan nang ren long asonte ne ta banana. Alam nang kene di ning thang ke, banana, la sa, bijat ke, chala sot Karbi Anglong nangji poma tadi. Alun da semar da Priyanka Chopra hello. Aphrangsi Malong News 24/7 kelang arat kadokave aphan sitame neli lamthe chepachoi ponji abangphu Thari Boloram Rongpi ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini neli nanglitum athengno lamthe chepachoi ponji aphan ilitum Karbi Anglong along nongnam kachethang klong mate ilitum alangliphan ke lamthe pen chepachini nangne, alangliphan ke ase karjulong pen anta ilitum Karbi Anglong arat ke madu ta chini. Alangliphan ilitum Karbi Anglong arat ke chinghon. Tangte don marli atum, ilitum pini labangso chingki chethan ajai mek along ilitum along nangkachetongdun akehai lunsepo alangli Diphu City Rep Christine Teron alangli henlo. Tangte alang nangliphan labangso chingki chethan ajai mek along kurvangthu pajir-iklo he. Kardom, kardom, kardom. Lasi nelitum rat atum kachini kangtung nangliphan kechengsi nangli bihek pen alamo, nangli kahache adim pen chenglok kejui parong ro lapen lo kecharli angdeng aputhak nangli bihek pen nangpachini-ikji ma? To aphrangsi neli chethan the aphrang, phurkimo mate bihek ingku kecharli alam chethan the aphrang, aphrangsi Malong News atum kepatirpi atum do-an aphan sitame kacherap abangphu bangphi do-an aphan sitame kardom pajirlo, lapen kadokave Karbi Anglong arat labangso news nangkelangdun aphan sitame neli Diphu City Rep Christine Teron ahin pen kardom pajirlo, kardom. Lapu-anlo, neli men binong abangke Christine Teron pulo, labangke neli bang ason a-class do ahut le men kachela plot le lapu kachibi pu ajat kalilo. Epo atum neli po nangke-ir binong amen lo. Neli po neli pei atum hedi, Christine Teron pu jo. Amatsi sitame non abangke bang kaprek kaprek English amen ason charlidunsi kachibi bon pu nai tin dam ta do he. Ajat atum ke matha do. Lapu do. Neliphan nangkarju atum ta dolo he. Sitame Christine Teron pu ke ahok lo. Neli men binong lo. Amatsi lapulo neli mahang kethek mate pirthe hache aningkan abangke adim abangke Diphu matlo. Aphrang po atum arong abangke Nilip he, sitame daksi rong sengdetlo Diphu amatsi hedi. Amatsi iphu pirthe dote ahut amat neli ta dak Diphu si mahang kethek lapuson he. Lapen ke aningkan abangke, arni abangke niphai nerkep Arkoi achiklo, lapen ke aningkan abangke ningkan Lip. Neli mahang kethek arni abangke niphai nerkep Arkoi achiklo, lapen ke aningkan abangke ningkan pharo kre-sirkep ra throk-sirkep ra throk lapuson la he, pharo kre-sirkep ra sirkepkep ra throk pu ta puji he. Hini ta dokok amatsi lason aningkan si neli mahang ketheklo. Lapen lo kecharli abangke la ta dak Diphu amatlo. Akai lo ta damde Diphu amat ta laso ke kecheng pu amat po atum kaprek kaprek pen kacherap do laso school hedi, Kakhuli High School do, Kangpu School do pu jalo. Po atum abang. Amat akai lo damde jalo, akebisi pu nangchinghon amat dak amatsi chidun jalo he. Emethang school alongsi amat kechengsi a-class pen ke lapen det ke anke class throksi hadak ejing le school pen pass lo. Ladak pass det pen ke private puson lo he, halaso school abangke. Lapen det abang hadak pen pass det abangke DAV school dunlo. Private school dunji pulo po atum nangbor-ipi langlanglo sitame avarsai kave ajoine, kasiksak ajoine paledun un-edetlo he, amatsi government school ta choklo. Pu amatsi government school charlidunlo, DAV school kadokave ta chini lapu he. Oh, kalang. Amat hadak pen charlilo, hadak pen ke direct class 9 si dodunkoklo. Class 8 abang dodedetlo neli hedi. Oh. Class 7 charli pen class 9 si. DAV school kedun ke nangli class 9 pen? Oh, class 9 pen si dunpin jalo. Aningkan le lapu abeng kebi pu ta kalilo he. Oh. Aningkan ta pabeng belo. Hadak pen pass det pen puthot aningkan hadak dunpit pu jalo ya. Amat class 9 pen dunlo, class 9 aningkan exam tokte aphrang ke hala pamo pen art ining kehang ong ma hedi. Oh. La penang an school pen kachingvui dolo. Private school, government school do-an pen chingvuisi anke hadak chepatedunlo recreation park alongsi latum program bi. Amat, Arjan Kihi. Arjan Kihi chepate ta do pu jalo, lapen kaprek kaprek drama ta do he. Amatsi neli halaso ahut ke Arjan Kihi ning hang-o amatsi a-class ta dunde mate, a-class kedun atum ta do. Acha. Avarsai kave amatsi ade. Amat setame ajat noi pu ning hang pen amat pencil color 15 rupees abang chonam ponloklo. Amat lapensi Arjan Kihi dun ingnar si ke aki dun lapuson la. Amatsi neli kehaiji pu aphan ta kali, ajat aphan ta kali muthe ning hangde si ade rat along ta chepaklang tu pu jalo he. Paklang. Amat hala exam tokdet pen aphi lo majong majong ho, neli ta tengne seramlo. Amat hala school atum nangparjulo. Nang ta second longdun ke itum school pen mesenlo dei pu principal abang. Amat pu manghu, koson lo ho. Oh, ma sir. Hala jirpo jirpi atum aphan nangparjulang he. Ako ne sir pen kachingki thekthe pon ma pima narjupi tha pu ma. Ahok lo ti pu ale. Amat nangli ne ke longdun bon pu chemathathelo. Matha si mathathelo. Mane thekthe mati. Tame ning hang-o si ke Arjan Kihi dun pu ja he. Amat ajan ma hadak pen hedi. Amat certificate abang hala Circuit House along hadak si program do pu ma hadak chendunlo lapen trophy ta nangpilo he. Mo certificate ta nanglitum lang-ik tame, langpaklangpo. Amatsi hadak pen lapen det ke laisi kemang abang chunlo. Hala DAV school along an abang ke, hala AG school along pen kemang hedi. Lapen juibom, charlibom, lapulo, lapen ke pamu pen kejui ke, pen ne pu abang ke neli kaprek kaprek kahelo ta juidam longle, recreation park juidam longlo, lapen ke ladak Karbi Youth Festival dobom adim, ladak Karbi Youth Festival alongsi nangjui jui lapuson he. Halaso ahut ke kaprek kaprek a-garden do tame hapu ne pale un-edetlo, botanical garden ta hapu hai ke amat recreation park dam, anke ladak Karbi Youth Festival nanglangdun pin lapuson he. Lapen stadium field along kedo ta dak ta jui lahai lo jo. Lahai amatsi ning cheparonglo, lapen exam aporlo pute, satlang aporlo pute, lo charlipo pidunpo lapuson he. Lapen det ke class 9 pass det pen abang ke class 10 ta dak amatsi chedunlo. Class 10 aningkan abang ke charlibomlo setame kaprek kaprek hala pamu pen guitar kerot ta ning hang-o ma hedi. Teachers Day pen ni ahut ta guitar chepontan ba sir atum nangpupedetlo mate. Ako government school along chepu-edet amatsi hedi. Amat lahai ta welcome song ta guitar neli si rotdundun lapusonlo. Lapen ning cheparonglo, lapen jirpo atum lun te rotdunpo lapuson he. Rotdunbom. Amat lapu lapen pen amat matric ketok ahut abang ke hedi. Lapen halaso ahut ke keypad phone ta do lapuson he. Keypad phone ta internet mechejelo la Nokia phone ke amat lahai internet, Facebook lahai kecharli kosonsi damji ma pu lahai kecharli ma hedi. Nangli along halaso ahut keypad phone do, dei. Oh, keypad phone do. Ke abang deng charlibom. Laso ahut dolo. Class 9 ahut pen lo nang nangpi ke hedi. Setame class 9 ahut abang ke just keypad lo, camera kave, black and white he. Mane dak methang school kedun ite bok het po seta hadak ke bang adim pot tovar kedam siksak na pu ma hedi. Lapu nang nangpilok Nokia he. Black and white abang lo ke. Amat la class 9 pen pass det abang ke hala apu apai atum pen epha kapangreng bese hala. So isi phone abang nang nangpi Nokia abang hedi. Lapen si ke internet, Facebook kosonsi damji ma lun ke-upload lahai charli lahai hedi. Lahai charli rong amatsi exam anan kepathe-edet lapuson lahai. Amatsi hala first aningkan abang ta fail detlo lapen ke second aningkan abang ta hedi, neli toknong thulo, tame halaso ahut ta asap un-echetlo, fail detlo amat last aningkan abang ke hem pen ta tam cholong ta dolo he. Ai nang mobile ke-ot, lun kerot, lahai karju pen lo dei nang fail. Pen festival kedun lahai pulo he nangpu ke. Setame aphi laso aningkan abang ke to. Mo fail det setame kopine nangpapu athai pavepinji pu jalo he. Amatsi festival ta dundedetlo. Athe matric exam ke festival arui si do mate. Kalang. Amatsi festival ta dunde bor-idetlo. Lapen ke mobile ta internet ke rimredetlo. Lapu ke kachecall mentu ne lahai jalo he. Laso aningkan ke. La ningkan kethom chok an abang lo he. Amat tok tokdunlo, amat laso aningkan abang pass ta pass it. Pass it. Pu pen asonte neli kachesik abang ke, hem pen tam cholo apot. Mobile ta ot-etlo, pen ne program ta dundelo. Setame ke fail si ke fail lo, ke thekthelo pu la. Setame, laso aningkan abang ke, cheating thu chen mat pass det, lapuson he. Amat ning arong thu vai lo. Amat non ta nanglitum angbong, nanglitum along ta nangchethan longlok la. Amatsi, lapen det abang ke matric pass lo. Lapen ke college kedun abangke akaprek dundedetlo, aphrang abang ta Diphu Govt College pusi hit-o mati di. Kalang, kalang. Penang an chethang masi. Chethang ito. Ladak Diphu Govt College along first year pen ta dunlo, second year ta dunlo. Lapen lapu asapso ke-ong a-marks le pupe ta asapso pen sitame lapu pass dunbom lapuson he, amatsi degree ta non dak charli, dak amatsi charlibom lapuson lo. Non degree lo ma hala matric hora son asapso. Derdun chet lason la ya. Bang jirpi jirpo te pass at ala sitame non ta tokbomlang, neli non abang chonghong ding lapuson lo. Lasi hala asot pen kecheng pen langdam pote hala kecharli, hala matric ke-fail ahut abang ta hedi. Nangketok cheng ningkan a-marks kom chet ta lapu bat chet chet si, nangbatbom aja. Nangbatbom aja. Amatsi ning chethebom ya he. Amatsi ketok dun ta ning che-oi-e ya he. Lasonsi non la degree ahut abang ta la isi hini a-back ta mane pass ponbom ajat hedi. Lason tokpon mebom nangnak amatsi tokdunbom lapu jo, inut banghini jirpi jirpo atum ke ketokdunde atum ta dolo ta neli ta. Choklo mo la course jutdet ba chindetlo pu jala. Amatsi kecharli abang dak non Govt College ansi dolang. Dak pen pass det abang ke akaprek kecharli aphan mathalang. Nangli hem akesar atum amen lapen ason ho nangli hem abang ko-an armu doma labangso alam nangpachiniji ma? Oh, neli hem akesar amen abang ke, neli po amen abang ke Philip Teron pu. Lapen ke neli pei amen abang ke Kare Taropi pu. Taropi ke Ingtipi la he. Oh, Ingtipi. Lahenlo. Lapen abang ke, lapen neli po keklem abang ke pini lason church along he, girja alongsi pu arnam kam cherapdunbom lapuson hedi. Lapen ke kaprek kaprek voreng varsai abang ke klemdunde lapuson la he. Siksak hoi mat. Lapen ke neli pei abang ta son la hemsi lapu klembom lahen chot la he. Lapen ke kephir kethak lahai ta aphrang aphrang klem non abang ke klemkledet la he, mik si charo-edet ti pu ma. Lapuson lo, lapen korte abang ke ik bang kethom lo, neli pen pen bang phli lapuson la he. Bang phli. Aklengsi pen adakvam vam atum ta kahelo le do kali, dak Diphu masi do, Diphu masi lapuson do. He. Lapen ke chala atum abang ke achor ta chiri-et lo. Non abang ke neli lapen, neli pen thechat abang lapen hini. Nelitum abang charlibom la. Lapuson la, lapen kadokave aphai abang ke bang throk lo, amat non abang halatum abang kaprek kaprek. Kaprek itu. Aro arim do-olo mati di. Amat lapuson lo do-olo he. Tame nelitum hem aphai abang ke la-an lo he, kecheng abang ke. Nangli abang ke hem pen akebisi. Oh, neli abang akebisi. Lapen lapu nangli hem tame thek pen nelitum aphan pachini pon apot. Lasi nangliphan puthot karjuthuji alamthe lapu henlo. Nangliphan ke Karbi Anglong along ke lun heloi sarpo pu abang ke kadokave ta chini. Lasi nangli labangso lun heloi komantu pensi kepangcheng iklo. Lapen nangli labangso lun heloi kelun nangli methang jongjung tong ning kehang ma mate mane nangliphan ning nangkaparongdun abang do iklo. To, laso alamthe nangkarju pata choropiklo. Neli kepangcheng abang ke 2013 aningkan. 13. Ningkan 2013 aningkan hedi. Aningkan. Laso aningkan si neli lun heloi abang ke kepangcheng lapu jo. Laso lun heloi pangcheng abang lapulo, apamu pen lu kecharlibom ahut hala matric ke-fail pu ahut hedi. Kalanglo. Kechengsi aningkan abang ke kopine la internet charli abang si ke-fail he. Kosonsi lun kechebi ma puja he. Kaprek kaprek kali internet charli ta hedi. Hala sore guitar rot dalo amat la lapu ne voice recording apot hedi. MP3 che-convert si hadak chebi puja he. Lapuson lo amat halaso aningkan abang ke la internet pen abang lo, lapen ke la phongni a-matric ketok abang ke la lun heloi, Lun heloi. Anatthu abang hedi. Labang ning hang-o man, alun ke arju-o kaprek kaprek atum alun hedi. Alanglitum amen ta phurponpo, neli la Karbi Anglong pen rap alun karju nai nai ke hedi. Hala Langchinglu Rom Rom pu hala, akai Monkiri, Monkiri, Bey, alanglitum alun arju anke hala akai Daniel Ingti, alanglitum ke band setame alanglitum laso ahut hala album paklang rapet lapuson he. Amat alanglitum alun karju karju pen ining cheparong lapulo. Lapen English alun abang ke Eminem ta ho, 50 Cent pu, Snoop Dogg pu lahai atum alun arju pikpik puja he. Amatsi laso ahut abang ke lapulo, festival aroi mati matric ahut ke. Amat neli hem pen ke la-an helo elo. Neli a-kilometers abang chinidetlo he, setame bang aphan than than ta. Inglong hini ne inglong kethom ne parlote la festival ke lelo. Festival ke lelo. Anke la Diphu a-inglong ke the-o-e mati. Inglong hini pulote lake 1 kilometers ba 2 kilometers bak si do choi pule. Amat inglong asosong se mati. Amatsi bang aphan thanbom inglong hini kethom te arjulong plot lo festival ke puja he. La anvet lo amatsi arjulong plot ti puja la he. Lason thakthak si la karjulong plot lason thakthak si laso festival arui ta matric dobom ahut ta. Ining kerung do penang festival abang ke 2013. Amat neli abang ke kehai hala, kehai, laso ke, KCS amei phulo pon. KCS amei phulo alangli hala, kehai Sar Chandra Singh Kro he. Chandra Singh Kro sir. La alangli along ta chetong dam hamlo neli abang ke. Festival chengchelang nini nithom pen aphrang, chengche aphrang hedi. Festival along apor da, channel da vanglo. Oh, sar aphan arjulo. Oh, lake mo vanglo halaso ta choklo tiko thangthalo apor longpo pulo. Oh, po. Amat nangke inut ta sar along mata nangtoilo. Oh, choklo tiko longpo po. Amat nangke festival ke neli kevang abang ke hala apor busy chit holo mati. Amat ako thala pe hong chan mat last anlo he kelun lo. Hala apor neli cholang thekthedet pulo he. Amat hala setame ajat pen exam chibikok se de. Ningve hong kelun longvek po sar atum so ningve le vang puja lo he. Amat adet hala neli Facebook page along chetok he. English ketok chokche setame chokche ta padun nangpo neli hala memory aphan ma de. Purkimo aphan. Purkimo aphan ma si, non neli Facebook cover along do he. Diphu Sitara President Teron pu page along. Amat halaso neli halaso keypad phone pen ka, si kachiklik, daksi perform pon ningve ke puja he. Nang ma jong kelun ta cheng arni hala, arni bolo. Oh, laso ajo malo neli kachiklik he. Ake upload abang ke, derchet he. Amat lo, amat laso, kachehang pon, neli ik adak vam aphan lo. Neli adak vam aphan chehang ponlo. Ta konang dun tha bom hala ta nangkang non yong lo. Ko derchet bo pan ha ji. Amatsi setame, chong ante nang dambom mo ne dak chonghong non lang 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 apor long pate lo non po longle po setame mo vangpo pulo ha. Amat apor abang ke last an kanghong nangpilo. Ajoine long non lo, oh, apor kanghong, abang ke. Kanghong chepaningding jon pen hedi. Long lo alanglitum ta nangpilo. Lapen lun long pamelo. Nga chala sot kelun abang ke, Diphu City Rep, Welcome to Diphu City pulo he. La lun lo, alun ke chokche pin he, setame pangcheng lo. Nangli lapen kelun ke, cheng alun ke malo? Kelun cheng alun lo lake. Welcome to Diphu City pu de. Alamthe ta kepardon ta chokche pin, tame de, lapen sining cheparok ilo, lapuson la. Lapen det ke, alun amen hal, lapen ijir abang ke, Love the Way You Lie pu Eminem alun neli arjuping mati. Lake, rappers angbong pen top lo he international along ta. Amatsi Love the Way You Lie pu chihung huchir lo halaso ke. Amat laso alun si a track cho download si, hala arloso part abang, Rihanna part padokok lo. La Eminem part abang neli si Karbi pen. Chok, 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 soi ra lo. Lapuson lo ya. Amat anke, apor kelong abang dak Longmirjeng chetai lang lapu lo he. Longmirjeng amat chetai lang. Kepangcheng ke halaso lo. Ining aparung abang ke kaprek kaprek pen abang ke ave he. Ave. Nga lapu abang long. To tangte akhai. Nangli lamthe penang an nangchethan-iklo lapen nelitum ta chini-iklo. Kopi apotsi nangli kachibi-iklo. Mate kopine akemang do ma mate nangli kopine, labangso angthek kachibiji aphan tong nangli labangso amen kachi-ir-iklo. Rat aphan pachini-ikji ma. Labang ke lapulo ahok lo, nangli nangkarjulong si answer ta dolap lo. Ahok lo. Nangli, kachibi dam abang ke Diphu City Rep pu chibi dam abang ke alamthe, kaningje dam chokchedet tahai he. Ajahak pen ke Diphu Rap City pusi nahang, ta do he. Setame neli kemang dam abang ke Diphu City Rep pu abang ke lapu henlo, Diphu along, Diphu City along kedo a rap, ane ke Diphu City Rapper pu nai he. Setame rapper pu ke la, abangphu aphansi chipulo mati de, ba kepu la. Amatsi, Diphu City Rap pu ke Diphu along, Diphu City along, inut rapper lo jo pu ha de. La amatsi Diphu City Rap pu. Alam abang ke Diphu ke city kali town mati. Town. Setame halaso pen neli kemang do, halaso ta abang ta nai pudun ta do he. Amatsi setame neli ning kethe do. Ladak mo arnisi city cheman vekji, cheman puja he. Amat lasi Diphu City Rap pu. Mane, emethang si ining chepathe kluk puja he de, ining chepathe thip si, Diphu City pu kachi-ir puja he. Amatsi, lapen ke hala la kemang dam abang ke. English tung New York City pu la rap alun nang chipu do mati. Pu do. New York City penang an fame. Chethang puja he, amat neli ta masan lo. Ne abang ke dak, Diphu abangsi chepachethang pu. pu alam le he. Diphu aphan amen pachethangji ajoinesi nangli labangso amen Diphu aphrang city pu kebi. Lapuson lo. Mane neli men aphrang lapu le he. Amatsi neli Diphu City Rap pu abangke lasi kachi-ir-ilo. Mane Diphu apirthe pachethangji athe Karbi Anglong atum ke daksi headquarter mati di. Headquarter. Amatsi Diphu City mo man, atheke mo Google along le search ta Diphu City pu search te neli ta cheklang longpo. Ako amen ta klang longpo, pu alam le. Amuka Karbi oso pu alam he. Athe neli chi-ir-i aphrang, Diphu Rapper pu sitame chi-ir-i aphrang bang kaprek akhei atum chi-irdet pote. Ilitum abangke paphidun nangkokpo mate. Amatsi chokchokche ta lapu chebidun ham lapuson le. Amatsi Diphu ta non city ta chemandunbom la ason pu jo. Non Karbi Anglong angbong ke Diphu City, Diphu City Rap pulo tangte komat ma ke chini-iklo. Kalang, kalang. Ahoklo, ahoklo. Ahoklo. Amatsi neli lasi amen chebikoksi Diphu City, Diphu pachethang nang pusi neli Diphu City Rap pu chi-irkok lapuson le he ja. Ahokpet ke lason amen hini do he. English atum hala Eminem pulo. Sitame amen binong ke Marshall pu lason do mati di. Slim Shady pu ta extra do pu ja he. Lasi lason ta lake stage name pu ta pupu la rapper atum ke he. Stage name la stage along kechehang lahai abangke Diphu City pupo. Tame neli bang angton ma chipurum ya he. Amen ta chepadodunji pu ya he. Amatsi Diphu City Rap Christian Teron ban ningje thor titi. Lapu ja. Eneke ahokpet Diphu City Rap pu na chok he. Anke mo lason biography pen neli along abangke amen binong ke si Christian Teron pu thanpo pu ja he. Lason si ong tame neli bang angton. Ephongvet. Pangrom ponrup lapu ya. Nangli lun kelun kedo-iklo, lun helai. Lasi nangli lun helai kelun angbong pen nangli jongjung ning kachingsam-ik nai alun kola abang lo? Neli kelun abangke lapu-an lo, alun do-olo. Lapen ning chingsam pu nangkok he, pu nangkok kalilo, kepulo. La neli paklang along pen abangke Hello Kajok abangsi ning chingsamchet lapu le he. Hello Kajok. Halaso ahut pen. Lapen non aphi abang do-olo he. Athe labangso, labangso Hello Kajok pu alun mentu ningkan tong nangli kepaklang alun ne. Lapu lo jo. Neli la paklang abangke hala kepangcheng abangke 2013 lo mate. Lapen det halaso ahut pen ke sar atum aphan, kaprek kaprek atum aphan la send lo, link share lo he. Amatsi la do-an angbong pen la Kajok si sar atum abang ingvai lo. Ingvai. Akachethang ke halaso ahut hade. Sami ajoine alun ta chethangpik. Tharve Arong Karlu pe. La ta penang an chethang, lapuson la. La chethangpik lapen ke hala. Bang atomo ta lun pipi mati di hala. Hello Manai pu alun ta do he. Hala bang break up alun he. Tame hala atum pen non chechini thu pon he. Chala laso alun penang an chethang. Halaso alun kachehung abang la phone chingki apart lo. Lapen ke hala Love the Way You Lie pu ahut abangke la labang ta asapso chethang hoi he, halaso ahut he. Chala laso ahut pen Facebook friend kedo atum abangke nangchinidunpo he. Nangchinidun atum ta dolo, lapuson lo. Amatsi la ning kangsam nai abangke Hello Kajok lo, athe laso alun abangke sar atum ta nang select lo mate. Hala sar atum abangke alangli men abangke Sar Daniel Ingti pulo. Alangli ke Jambili band along, aphrang ke Excruciator pu band he, lapen det ke alangli Jambili pulo, non abangke alangli musician ta musician, lapen guitarist, vocalist, angton pen an thek lapu le he. Amatsi alangli si nangvai ponlo. La Hello Kajok alun abang semar nangkok pulo, music abang sar semar lo, studio ta sar along ma lo he. Amatsi video abangke SK Production, halaso SK Production si ko non ta me-o la, alanglitum video le semar lote quality me-o, lapuson he. Ahemphu abangke Sar Paul Hanse. Amatsi halaso la Hello Kajok a-video official nang semar pi abangke la SK Production atum lo. Lapen ke music abangke la Sar Daniel Ingti lo, Jambili he. Jambili. Jambili Studio lo, Jambili Music lo, lapuson jo. Amatsi a-quality ta me-o an, a-video ta hedi Hello Kajok pu amat halaso album ta, Nangli Bollywood alam arjan angbong pen, la kacheparjan abangphu bangphi, mate actor actress atum angbong pen, komat mat aphansi nangli ning kachingsam-ik nanglo? Cheparjan abangphu inut, lapen abangphi inut pulo tang, pachongvai ta pulo tang. Ta. First ke, neli ta risomar pinak, mate pinso pinak apot, arloso alam si pale me. Actress ke lapu-an lo, actress ke neli alun ta semar det lo. Alam abangke neli ke ining hang ke lata mesen, lata mesen pu jat kedo he, setame chala sot Karbi Anglong vangji pu amat hedi. alun ta semar detlo, Priyanka Chopra helo. Lapen eson abang ke alangli ke pene mati. Miss World ta kelongdun abang masi hedi. Amat neli alun ta semar detlo, ining ching semar detlo. Priyanka Chopra lo. Priyanka Chopra. Lapen ke actor abang ke hedi. Salman Khan aphansi dobom. Salman Khan la cheparjan abangphu bangphi. Komat atum aphan tong nangli ning kachingsam iknai lo? Lapu henlo ha. Ining kachingsam ke do chot ta kali, do-o. Do. Do-o masi hedi. Amen abang ke puthu ne da jalo. Isi puket noi puta puket tang tung te ja he. Amatsi actor atum ta me-o-o an mati di. Amatsi la athe la, laso film along abang ke lasi kelang me pupo, laphan jongklok me. Ako lancho ta kali hala kaprek a film mate album along lang te. O la ta me-o, la ta pang lasi me thule pu hedi, amat labang ke neli pudam thekthedet pu jal ha, amatsi kadokave ta keme si ke-ong. Amatsi ning dok si ong amat neli abang ke la inut chongvai kejat abang thekthedet lapu la ya. Amat actor actress atum ta ning chingsam-o lo cheparjan abangphu bangphi ta. Labang si neli nangthak pi ingrong lo yo. Athe ning kehang do-o ma. Nangli kai along koson arloso mate animsopi aphansi nangli kai along kachekam kangtung lo? Laso akarju abang neli thak ayo ra. Kali, ahok lo. Nangli nangkarju abang ke girlfriend amen pu abang kali mati di. Hala ilitum nangkelangdun arat atum kachini kangtung do, nangliphan ason ho. Aning nangkedok arloso atum sitame do-ik o tahai. Lasi nangli pachini-ik det tha. Lapu. Neli ning hang abang ke lapu henlo. Neli ke program along ta dam-o. Lapen photo ta checlick dun-o ajoine. Nangchini atum dopo he. Amat mo girlfriend do-etlo pu seta. Mate dobomlo pu seta me, avelang pu seta me hedi. Mo dolo pute. Future alam la he. Ai nang hala pensi checlick bo, hala pensi kene shooting bo, hala pensi kelun bo, pu ajat abang, la laso abang a complain alam klang dia lagi. Klang dia, jasi me pe. Lale klang ate siksak lo. Labang kepachelang denglo he. Ta thangthelo he. Ako lahai abang ke methang si chematha nangpo mate. Lang. Neli ning hang abang lapu henlo, hem along ta nangchelangdun thek nangpo, lapen ke methang angbong ta kachingki kachethan chematha thekseroi asonte mesen pu ajat he. Lapen keklem kedam along ta chekam ke avedet nangpo, akaheno angden abang ke chethan chepaking nangpo he. La-an melo, ako neli ta pudundelo, pu ajat lo he. Ako hala ta kaheno aphan mathathelo mati. La, nangli kai aphan, nangli girlfriend abang chepathik-etlo ma, mate koson ajat lo? Kali. Lapu lo jo. Chepathik-etlo ta puno, chepathik thelang ta puno, laso alam angden abang si dokok non neli he. Amatsi lapen la hem pini along ta cheparjulong pameme lang ma hedi. Amatsi labang ke lapu, lapen Facebook along ta kepost atum ta do, lapu jo. Amat lalo ma lalo ma pu ajat hedi. Angthek ada. Setame lapu la he. Ave pu an ta puno, ako dobinong lo jo pu an ta puthe bhai helang pu ajat he. Amatsi angbong si dolo non abang ke he. Athe aphrang phrang abang ke avelang pu laso angden si dolo mati, setame non abang ke angbong angden si do he. Lam klar pino chit apar. Lam klar pino chit la. Amatsi la laso alamthe ke lapu henlo jo. Non mat ke papachini dak un-erem lang. Ning chingsamit na abangphu bangphi komat iklo? Lake kadokave aning prekjam ta he, setame neli ahin pen abang ke neli pai pen neli pu henlo, the alanglitum si nangkelang pame apot he, lahenlo. Bihek pen pathe pading, bihek pen pathe pading, amatsi lapen ke alanglitum nangkelang ajoine si non pu an ta jo, neli nangcheklanglo, amatsi pai pen nangli labangso lun heloi ke lun-ikbom aphrang pen ta lapen non kevangji apor setame nangli labangso lun heloi lun-ikbom si lang ma mate nangli labangso lun heloi ington-ikkokji pu tong matha? Neli kematha abang ke aphrang pen ta ining hang-olo apot. Lapen ke kechun tangdetlo apot hedi, lun lelo pu abang ke ining mathathelo. Lunbom lang lapen ke la-an suse paklang pon lang pusi ining matha, lapen ke la Karbi Anglong aphuthak si neli ongdung ke kelun lapuson la he. Amatsi laso Karbi Anglong alam Karbi atum alam kepachiniji aphan neli ansose bor-i ponlang. Bor-i pon. Pu kemang do pu jal he. Lasi neli bor-i ponlang lapen ke un pulo tangte pirthe adang bang adet along sitame paklangdunji ning hang lapen bor-i pu pusi kemang do lapu lo he. Amatsi labang ke, labang ke ingtontelo pu jal lo. Un an abang ke. Oh, la. Lapuson lo. Tangte nangli labangso lun heloi aphuthak nangli ove kimi atum aphan labangso lun heloi ahin pen pilo puji ke? Labang ke lapu henlo. Ove kimi atum aphan bang ongdung ke rap song ahai ke karjuji atum ta do. Athe ke hade hala bang adet pot le langdun pote halatum ke lam ta akahingno alam hade. Akahingno lam kanglit hai hai ta papu ponchom titi ta do. Amat laso ajoine lahai alun ke arjuji atum ta do do he. Sitame neli kemang dam me lapu kali, neli bang ke ningjeje. Lahai aphan kali, athe rap pusitame, lun heloi pusitame, methang alam aki do-olang, kalang. Karbi hirjir do-olang. Athe lahai ke hirjir pensi keplang lapu mati di. Kalang. Nanglitum ta chinilo, nanglitum si chinithu la. Puvoiphit sitame kepachinithu, amatsi la methang alam do-olang apotsi halahai alam, kaprek kaprek alam, akahingno alam ke ningjeje det ta kecharli nangji ta dopiklang, keklangkle ta dopiklang mati. Amatsi lahai alam kepaklangji aphansi neli kachesik lapuson ha. Amatsi hala rat atum ove kimi atum aphanta un an pen ke nanglitum neli ansose kethek ta dopo lapen ke non rappers kevangji ove kimi atum aphan sitame neli ahin pen pachini abang ke akeme alam le un an pen paklang pon asonte mesenji pu jal he. Athe neli ta lasi bor-i bom. Lapen ke neli kabor-i alongsi rat atum ta ning nangkangsam dunlo apot. Jongsi akaprek kaprek pangvui ponchom pote ladak abang ke arjan lang me-oidat pung. Lapuson he. Kalang. Amatsi lapen ke eson abang ke aning hangling ta dolo he. Sitame un an pen ke akeme aphan le bor-i pon asonte meji pusi pachini he. Lapen neli ta akeme aphansi kabor-i pon apot, neli ta akeme aphan le klem nang pusi ove kimi atum aphanta kachiningriji do lapu la, lapen chiningri lapu ya. Tangte akhai nangli labangso lun heloi kabonda mate isi alun heloi kabondaji aphan nangli ko-an apor nang lapen ko-an sung lapen ko-an kejoi dolo labangso abang? Oh, labang ke hade. Apor ahut ale. Ahut men abang ke lapu adap pen anerlo an tangdet ahut ta do. Lapen ajir pen abang ke chiklo jonjon ni tangdet ta do lapu ya. Labang hala ining amatha ahut atomo chekeng ale. Atomo abang lapu, laso atomo lapusi chekengji pulo tangte hade. Non nelitum arja prong prong lo. Neli hai hem pen vanglo, vang pen scooty pen vanglo, lapen ke tovar beng, neli ticket en nangji bon amatsi endetlo pu ja hade, heta me first pen chini asonte neli ticket en joplot pu ja. Ate la lason atomo chini pu asonte hade. La non ason le ningje let let ason, hala ketok ta tok le let pu, lapuson he. Sitame atomo abang do-o an e lapen ke kepaleji alam le rek pute hade hala abang ke chiklo chiklo ta lerok. Apor nangkok ti. Lapu jalo ya. Lasi labang ke apor ateng si. Hala athe aling. Athe lapen atomo anu. Atomo aling lapu la. Choro-iklo ke hai. Nangli lapu-an apor nangchipi pen pini labangso chethan chimung ajai mek along kevang apor nangchipi pen nelitum rat athengno kechethan kechingki apor nangchipidun apor. Tangte don marli atum, pini labangso chingki chethan ajai mek akhai lunsepo Diphu City Rep Christine Teron ahin pen lapu-ansi kangton pon-iklo. Alangli labangso chingki chethan ajai mek along lapuson apor nangchipi pon thek apot alangliphan neli jongjung ahin pen kechoro pajir pon piklo. Lasi labangso pini kechingki chethan ajai mek lapu-ansi.